Wrexham! Wrexham! My Wrexham ar y blaen. Croeso i mewn i'r gôl ar wythnos hanesyddol arall i Wrexham. A be fedra i ddeud, ond it's magic! Ie, mae gennym ni Arwel, Ifor ac Alun. Owens y trio yn ôl. A mae gennym ni lwyddiant. Mae gennym ni gêm gyfartal eithriadol o gyfroes gan y merched. A mae gennym ni wastau arbennig i'w trafod wythnos yma. Ond lle i ddechrau, ond y gêm ar y cae ras, dydd Sadwn, yn erbyn ein hen elynion Grimsby, wrth gwrs. Sawl un yn teimlo fod arno ni un iddyn nhw. A buddigoliaeth o 2 gôl i ddim, a perfformiad arbennig o dda, fyswn i'n deud. Arwel, beth y deimlad ydy am y gêm? Wel, unwaith nes i weld y team sheet, a o'n i ddim yn disgwyl i Melyn dechrau. Oedd gen i'n syniad be oedd cyflwr Hayden cyn dechrau'r gêm, ond unwaith nes i weld enw'r ddau yna a gweld ar bapur wrach ac ar ffordd mae'r chwaraewyr mewn chwarae, hwnna di'n tîm cryfa ni o bosib. Yr unig newid wrach Evans am O'Connor, ond da ni wedi gweld digon o Evans, felly o'n i'n hyderus iawn, wel, dim hyderus iawn, ond o'n i'n ffyddiog sy'n ni'n ennill ar ôl gweld y tîm. O'n i'n edrych ymlaen i weld y tîm yma, McLean ar yr asgell, Lean, Fit, Mullin. O'n i'n gwybod yma'n mynd i weld 100% yn ffit. A gythyn ni berfformiad i matcho'r tîm, dwi'n meddwl. Just perfformiad gorau'r tymor hyd yn hyn. Just yn gry ar draws y cae, chwaraewyr creadigol, just mynd fyny cwpl o gers. A fel y tîm Darogan Al, Fletcher yn dod arno, fi'n cael cameo bach a showboatio a Oli Palmer yn sgorio de, just effaith cael Melyn yn ôl. Elliot Lean, ffantastig un oedd eto. Ie, perfformiad mwyaf arwydd y cael y tymor, sy'n ni ddeud, a mae'n edrych yn dda, mae'n edrych yn iach. Mae'n ddiddorol nodi oedd Grimsby wedi cael mwy o feddiant na Wrexham yn y gêm, oedd o'n teimlo fel fod ni yn rheoli mwyafrif llethol y gêm, a weithiau pam ti ar y blaen, ti'n hapus i'r tîm arall gael meddiant. So da ni ddim yn dîm sy'n mynd i reoli'r meddiant, ond oedden ni'n edrych yn beryglus yn y marn ni. Fysa Mullin wedi gallu sgorio hat-trick, dwi'n meddwl, os efo chydig bach y fwy siarp, fysa fo wedi rhoi rhaid fewn, ond oedd o yn boen mewn croen i amddiffyn Grimsby yn doedd, ffordd oedd o'n rhedeg, oedd o'n edrych yn sydyn, a edrych ymlaen i weld o yn holltiach. Beth y deimlad ydy efo'r? Wel, fe wedi mwyn bod yn hapus. Oedden ni'n gres, oedden. Dwi'n meddwl nath ni gytuno os dwytha, os ydyn dod McLean i fewn i'r tîm yn ebyn Doncaster, mwy o sydyn mae hwnna'n dîm cry iawn. Efo Mullin yn fwy ffit, yn ffitiach yn goedd os cynt. Da ni jyst yn edrych yn gryfach ac yn gryfach ac yn gwella bob gêm. Mae pethau da ni'n neud yn y triciau, yr amser, yr hyder, mae bob dim yn dechrau clicio. So, wedi dim ond canmol a bod yn hapus, deud gwir. Mae'n od, ond oedden ni'n meddwl falle fysa yna 3 happy clapper yma wythnos yma. A mae'n rhaid i ddweud, cyn y gêm, o'n i'n meddwl, da ni wedi bod yn creu cyfleoedd, ond ddim yn ei cymryd nhw. Ond o'n i'n teimlo falle mae'r gêm yma, achos o'n i'n deud, dwi'n meddwl, o'n i'n ennill rhywbeth fel 4-1 o'n i'n meddwl cyn y gêm, a i fod yn onest, oedd wedi gallu bod yn fwy na 3 gôl yn bysa. Felly oedd y tîm, fel ti'n deud Arwel, yn edrych yn gry, oedd y fainc yn edrych yn gry, ac os wyt ti'n meddwl fod gen ti bobl fel Nicholas, O'Connell, Mendy, Ford, i fynd at 11 dechrau yna, a Fletcher wrth gwrs ar y fainc, Evans a James Jones a Jordan Davies, mae'r garfan yn sydyn yn edrych yn gry iawn. Gry iawn. Felly,
Mae'r ffenest trosglwyddo wedi cael, ond dwi'n meddwl fedrwn ni fod yn hapus efo'r garfan. A Ie, dwi'n meddwl da ni bod yn lwcus efo'r peth Armstrong na ddim yn digwydd. Falle fe hwnna'n rhywbeth, ti'n meddwl, bach o lwc a dda'n isio, a wedyn, ti'n meddwl, mae Fletcher wedi bod yn syndod i fi. A os diw'n mynd i wella, a mynd yn fwy ffit, ti'n meddwl, mae lot rhy dda i'r adran yma, dydy. Yndi. Wel, ar gyfartaledd, nath o chwarae 73 munud y gêm llynedd i Dundee. Felly, does e ddim rheswm i feddwl fod o'n methu dechrau gemau. Wrth gwrs, newydd ddechrau ddod yn ôl mae o, ond mae o'n edrych, dwi wedi syni o'n i'n deud wythnos diwetha, mae'n edrych yn sydyn, mae'n edrych yn gry, ond pan mae o'n wneud y flics a ciciau, beic a bob dim, mae o jyst yn edrych ar lefel wahanol yn dydy, ond mae o hefyd yn ennill y peli yn yr awyr, achos oedd gôl Elliot Lee, fo nath ennill yr hediad yn Dolby wedyn yn pasio'r bel ymlaen i Lee, a falle sa Lee di gadael o, fysa Fletcher di sgorio hyn, achos oedd o wrth i ymyl ond doedd. Felly, yn sydyn mae gennym ni opsiynau, a mae gennym ni chwaraewyr safonol, a oedden ni'n deud o blaen, dwi'n meddwl fydd McLean, fydd Fletcher, fydd Lee, fydd Mullin. Wrth ti godi'r lefel, mae'r chwaraewyr mae'n mynd i allu chwarae hefo'i gilydd. Felly, mae'n anodd pidio bod yn hapus. Ond wrth gwrs, dydy tîm ddim ond mor dda, a mae'r tîm arall yn gadael i chi chwarae. Felly, un wennol, ni na wanwyn, ond ar y funud, mae pethau'n edrych yn addawol, fyswn i'n deud. A wrth gwrs, oedd yna gêm arall yn cefn ar ddydd Sul, gêm gynta y merched yn yr uwch gyngrair yng Nghymru, yn erbyn tîm cryf iawn gen Abertawe. Gêm hynod o gyffrous, lot o beth yn digwydd yn y gêm. Be oedd dy farn di, Ifor? Oedd hi'n greit, gêm o'r anadloniant, 10-10. Ar ôl 10 munud cyntaf, da ni'n meddwl, da ni'n mynd i gael cweir o fama, achos oedd Abertawe yn edrych gymaint o well, oedden nhw'n edrych fel tîm o lefel uwch. A mwy o sydyn, gathen ni fwy o le, gathen ni gol yn erbyn llif y chwarae, a dechrau chwarae wedyn, dechrau agor nhw fyny, dechrau ffyndio gaps. Oedd o'n help bod i chwarae'r gorau nhw wedi mynd, oddi ar y cae, wedi cael anaf, ond oedden ni'n mynd edrych bell ar ei holi. Falle oedd cynlyniad yn iawn, bod o'n rhyw deflection oedd o'n diwedd ynddo, ond na, hapus iawn. A'r taclo, ffyrnig, dwi'n siŵr os mae achos y farwr yn gadael pethau fynd oedd hynny, ond oedd y taclo, fatha rhyw gêm o 20 mlynedd yn ôl nhw, oedd hi'n wyllt wirio'n. A dwi'n edrych mlaen ys fynd i Bont y Pridd dy Sul i weld nhw chwarae. So, yeah, great. Recommended, swn i'n dweud, am y cem yna. Beth y ti fel arfer? Wel, fel Ifor yn dweud, na ti hysbysau i'r gyngrair yn dweud, CPDWrec di chwarae blind ar y fan, dwi'n meddwl. O ran penderfynu darlledu'r gêm y fyw, a dwi'n cymryd y gan y tal fydd gyda nhw gynlluniau i ddarlledu gem yn gyson o prif aton y merched. A ia, fel Ifor yn dweud, yn enwedig yn yr ail hanner, just cythrel yn bob man yn de a brwydro, a dwi'n meddwl fydd hi'n feist iawn yn Abertawe pan fydd Wrexham yn mynd lawr. Dwi'n byw yn agosach na'r un o'n ni. So, dwi'n edrych ymlaen, a dwi'n siŵr bod yna dipyn o gyfnogwyr Wrexham yn edrych ymlaen i fynd i weld yr ail gêm rhwng y ddau yna. A ia, yn amlwg oedd Abertawe yn well tîm pêl-droed ar y cyfan, a dwi'n meddwl bod yr anaf na wedi newid y gêm, ond eto, dwi'n meddwl bod yna bach o nerfusrwydd ar ran Wrexham, ar ran y cyntaf hefyd, o bosib yn wrth nhw'n mlacio, dechrau chwarae a cael mwy o hyder, oedd hi'n ding-dong o iawn yn doedd, ac ia, canlyniad cywir o ran balans y chwarae, sy'n ni'n feddwl, ond ia, canlyniad gwych i Wrexham a am ysbyseb i'r gyngrair. A dwi'n meddwl, mae pob bwriad i fynd i Pont y Pridd dy Sul wan i weld sut maen nhw yn neud yn erbyn tîm sydd ddim wedi cael dechrau cystal neu golli'r gêm gyntaf, so na, ffantastig. Yndi, dwi'n meddwl, mae'r ddau ydych chi wedi cyffwrdd arno fo, oedd ei gêm gystadleuol iawn yn doedd, ac oedd o'n teimlo fel fod na, mewn un gêm, mae na rivalry wedi dechrau barod yn doedd, nath Abertawe golli pennau ar adegau, do, Cerdyn Coch,
o bobl, lot o wthio, a lot o daclo ffyrdig, felly oedd hi'n, gêm wych i wylio. Ers i Robert Ryan fod at y clwb, mae yna ddrama wedi bod yn dilyn y tîm y dynion, ond oedd yn gêm eithriadol o ddramatig yn oedd. Fydd Wrexham yn siŵr yn siomedig, pam ti 2 gol ar y blaen, i beidio cael y triffwyd yn siomedig, ond dwi'n meddwl fysa nhw wedi cymryd gêm gyfartal cyn y gêm Abertawe'n dîm profiadol iawn, dîm cry. A nath nhw daro'r postyn ar draws cwbl o weithiau, felly dwi'n meddwl allan ni gwyno efo gêm gyfartal, ond eto dwi'n meddwl fysa Abertawe yn derbyn gêm gyfartal hefyd, achos am adegau yn y gêm yna, oedd Wrexham dim yn rheoli, ond oedden nhw'n edrych yn berig torri. Doedden, ac oedden nhw'n edrych yn fwy tebygol o sgorio ar adegau. Cwpl o gangymeriadau amddiffynol ar y diwedd gen Wrexham fydd chydig bach yn siomedig iddyn nhw, ond am hysbyseb i'r gêm, oedd o'n gêm wych yn doedd. A dwi yn meddwl fydd hi'n gêm ddiddorol iawn yn Abertawe, achos oedd na bendant elfen gystadleuol yn doedd ar y cae na, a bydd o'n rhywbeth i edrych ymlaen, a tymor cyffroes arall o blaen tîm y merched, dwi'n meddwl, ond mae o'n gam mawr i fyny o'r gyngor lle oedden nhw i'r gyngor yna, felly dwi'n meddwl fydd Wrexham yn hapus iawn bod nhw wedi bod yn gystadleuol, yn bendant yn erbyn i'r tîmau gorau, a mae'n argoelyn dda ar gyfer gweddill y tymor. A rwan mae gennym ni westau arbennig iawn yn ymuno fyny yma yn mewn i'r gôl, a mae gennym ni Russell Todd, a mae yn un o drefnwyr Gwyl Wal Goch, fydd yn digwydd mis nesa, a flwyddyn nesa. Felly, Russell, pa fath o bethau fydd yn digwydd yn yr wyl lenni? Ie, y flwyddyn ddiwethaf hefyd, llynydd. A diolch am y gwahoddiad. Dwi ddim eisiau cadw chi o'r y gym penwythnos. Mae lot i fynd trwodd. Diolch am y gwahoddiad, fel ni'n dweud. Ie, mae gen i'n tipyn o fwrlwm yn digwydd yn Wrexham fis nesaf, yn Caerdydd ac Abertawe hefyd. Ac mae chydig o bobl a faith i roel llynedd yn Wrexham. Sy'n nosol cwpan y byd. So gofyn, mae'n edrych yn wahanol, mae'r fformat yn eitha wahanol. Ac mae gennym ni wedi cael y gweledigaeth o gynnal Gwyl o, sa'n gwybod, 2 ddiwrnod, 3 diau, rhywbeth fel yna, yn Wrexham, achos cryd y gêm Cymru ydy y catcha ysbrydol. Ond mis Mehefin 2023, jyst yn 3 fian, doedd yn 3 fian ar ôl y chaos o llynedd. Hynod llwyddiannus, o'n i'n hapus dros ben gyda fe, ond just lot o waith. O'n i ddim eisiau mynd trwy'r eleni heb wneud rhywbeth. So o'n i'n edrych ar y fixtures, o'n i'n gweld, wel, mae Cymru chwarae, ddod gêm gatcha, nôr i chai ras, sydd yn arbennig hefyd. Hyd yn oed, mae'r opposition eitha fach, ond dyna fe. Ddim wedi chwarae Gibraltar o blaen. Wel, o led, nid yw'r dynion wedi chwarae nhw. So, mae hwn yn bwysig pan mae'n croesawu gwlad newydd i Gymru. Gêm, anferthol yn erbyn Croatia yn Caerdydd hefyd yn yr un wythnos. So, o'n i'n meddwl, efallai, jyst am hwn i cadw'r y pot yn berwi trwy gydol y flwyddyn, beth am trio wneud rhywbeth ar gefn y gemau yna. Ac fel llynedd, mae rhaglen jyst wedi tyfu, ac dyn ni'n ymweld y Wrexham ar y dydd Mawrth, sef y diwrnod, y dydd cyn y gêm, a wedyn mae gennym ni gweithgareddau trwy gydol y diwrnod ar yr 11:10 tuag at y gêm, wedyn lawr i Abertawe, a wedyn yn Caerdydd ar y cyfan dydd Sadwrn, ac mae wedi cael gwahoddiad o ddiwrth yr oel Wobr Iris, sef Gwyl ffilm LGBTQ+, a dyn ni'n dangos 2 ffilm fer ar eu rhaglen nhw, a mae gennym ni panel hefyd, jyst i cyd-fynd â nhw. A wedyn, dyn ni'n cael gyda phethau bore dydd Sul, gyda'r cystadleuaeth
pêl-drwyd cerdded, jyst mwyn rhan o'r fel math o sort of showcase o gerdded pêl-drwyd a pa mor bwysig ydy'r gêm yna, sydd yn tyfu mor gyflym, ond pa mor bwysig ydy i pobl, os yna'n gwybod, roedran fi, cyn bod hir, iechyd corfforol, iechyd meddwl hefyd. So mae gennym ni amrywiaeth eang o bethau'n digwydd, ond dyn ni cyrraedd yn Wrexham ar y ddegfed yn hi pawb gyda noson o farddoniaeth rhyngwladol mewn cwmni Ifar ap Glyn, so'r cyn fardd Genedlaethol Cymru, a mae fer yn trefnu noson o'r hwyl barddoniaeth o thema pêl-drwyd. Mae gennym ni a couple o gwestiwn o'r Wlad Basg hefyd i dod draw am y tro cynta. Ac wrth gwrs mae nhw wedi bod yn sôn am pa maen nhw jealous ydyn nhw, achos mae Cymru gan tîm pêl-drwyd, ond wrth gwrs mae Gwlad Basg, Catalan hefyd, Galicia, dyn nhw ddim cael yr un cyfle i fod y pêl-drwyd ar y byd, ar llwyfan y byd. Mae gen nhw couple o gemau o bryd i bryd, ond dim byd yn swyddogol. So, maen nhw eisiau dod draw a wedyn jyst yn helpu sort of rhannu dathlu diwylliannau pêl-drwyd neu diwylliannau cefnogi pêl-drwyd. So mae gennym ni lot yn digwydd. Felly, sut mae bobl yn prynu tocynnau ar gyfer, ydy o'n un tocyn ar gyfer y sesiynau i gyd, neu oes ar wahân i Wrexham, Abertawe a Chaerdydd? Y peth mwy syml yw just un tocyn i bob dim, fel arfer dyna beth sydd yn digwydd, ond wrth gwrs, ac os bod ni'n mynd i Wrexham, Abertawe a Chaerdydd, mae gennym ni sort of noddwyr gwahanol, a mae noddwyr yn efallai sort of helpu ariannu rhannau gwahanol y rhaglen. Mae'r Cyngor Wrexham wedi bod yn gyredig iawn, a mae'r Gwyl Cymru, sef y raglen celfyddydau a diwylliannol, a redodd cyn cwpan y byd llynedd. Maen nhw wedi cefnogi pethau, felly mae gennym ni cynnig tocynnau am ddim i bob dim yn Wrexham. Ddim yn gallu sicrhau mynediad i'r gêm yn y noson, yn anffodus. Mae gyfle o pobl wedi gofyn hynny. Dyn ni yn yr un cywch a phawb arall yn glin y tocynnau. A bydd yn adleisio, fi'n meddwl, mae prinder tocynnau i'ch gêm o Wrexham hefyd. Ond, so mae tocyn am ddim i Wrexham, ac mae'r ffilm yn Abertawe yn Wonderland, The Alice Street Story, sydd yn just yn terrace fach yn Abertawe, sy'n gwybod os chi neu unrhyw arall sydd yn gwrando ar y pod wedi clywed am Alice Street, ond mae wedi cynhyrchu sawl o pêl-drwydwyr rhyngwladol i Gymru yn y 30au. So, dwi'n eisiau dweud lot mwy na hynny, ond mae'r ffilm ddogfennol wedi cael ei cynhyrchu fel rhan o brosiect mwy eang yn Abertawe sydd yn just yn dathlu trefdadaeth chwaraeon y ddinas yna. So, dim mynd draw nos iau i wneud hynny, am ddim eto, rhaid ac yn ddim yw hwnna. Mae'r seddi wedi gwerthu yn llwyr hefyd, felly mae gennym ni ail ddangosiad ddydd Gwener, a wedyn mae gennym ni tocyn 15 pint yn unig ar gyfer pob dim yn Caerdydd, sydd yn gynnwys noson comedi, gyda Gary Slaymaker, Diaries Tawl, a couple o pobl eraill, a wedyn pob dim yn ystod y diwrnod, dydd Sadwrn, a wedyn mae gennym ni gig yn y noswaith yn y Liberal Club yn Rhygana, efallai mae pobl yn gyfarwydd â fe. Naill ai mynd mewn am ddiodydd pan mae Cymru'n chwarae, pan mae pobl yn dod i Gaerdydd, neu heb os mae pobl wedi cerdded heibio fe ar y ffordd i'r Stadiwm Dynys Gaerdydd. Ac mae gennym ni gig yno gyda'r bandiau fwyaf, Nwci, a wedyn Don Leisure hefyd sydd yn fawr ar y sîn sort of yn Caerdydd. A mae'r sort of prif ddigwyddiad, mae pob digwyddiad yn bwysig, dwi'n dwlu am bob dim, ond mae'r highlight, mae flagship yw y Q&A, mae cyfweliad, mae gennym ni Dafod Swcer fel guest hefyd, ac bydd yn dod i chapter ddydd Sadwrn, pnawn dydd Sadwrn, ac mae'n hapus iawn i siarad am ei yrfa, clybiau rhyngwladol, a wedyn be mae wedi wneud ers iddo orffen chwarae, ac os mae wedi symud mewn i'r sort of y lle neu man sort of diplomatig,
So mae fe wedi bod yn gefnogol iawn I Laura McAllister, er enghraifft, gyda'i cheisiau hi I gyrraedd byrddau FIFA, UEFA, sy'n gallu cofio nawr, ond awdurdodau yr gêm, ac mae Dafwr wedi bod yn gefnogol iawn iddi hi, ac oedd yn hapus iawn I ddod I Gymru, ac I ddod I Gaerdydd hefyd. So, dyn ni'n ddiolchig iawn iddo fe I gael ond mae cwbl o bethau eraill hefyd ynglyn â'r man yna, mae'r pynciau yna, sef diplomyddiaeth, sef llysgynadau mewn hetje boced, os ti eisiau. So mae'r gwleidyddwyr yn gwneud y diplomyddiaeth yn y sort of corridors o pwer, tra bod y fans yn gwneud yn y bars a chlybiau ac piazzas a ble bynnag yn yr gwledydd eraill pan mae Cymru yn ymweld. So mae hwn yn bwysig iawn. A mae Cymru, cwbl o bobl sydd yn gwybod tipyn bach mwy na fi am yr pwnc yna. Mae lot ohonyn nhw yn sôn am, mae Cymru yn wneud lot gyda'r hyn. Mae Cymru wedi cydnabod pa mor werth fawr mae'n gallu bod. Efallai tipyn bach mwy na'r gwledydd eraill Prydain, ac mae lot o wledydd bychain eraill wedi cydnabod hyn hefyd. A dyna un o'r elfennau fydd Dafwr Swcer yn sôn amdani hefyd, ac os mae Croatia yn dim ond tipyn bach yn fwy na Chymru. A mae lot ohonyn nhw, mae lot o bobl yn gwybod amdani nhw trwy bel-droed. So mae lot yn digwydd, Mae tocynnau ar gael nawr, dim byd I fod yn Wrexham, dim ond 15 oed I ddod I pob dim yn Caerdydd. A tra bod ni'n dod I Wrexham, tra bod ni yn hi pawb ar y dydd Mercher 11, byddwn ni'n lansio hefyd y cynnig sort of cyw cynnar ar gyfer Royal flwyddyn nesaf, a fydd yn 31st of May tan ail mis Mehefin. Ac pob blwyddyn wedyn, mis Mehefin neu mis Mai yn hwyr, ni eisiau bod nôl yn Wrexham bob blwyddyn wedyn. Wych, mae'n swnio'n hynod o gyffrous a andros o lot o bethau diddorol a amrywiol. Felly, os oes da wefan neu rhywbeth I bobl I fynd, os mae yna gymaint o bethau ymlaen, mae'n bwysig fod bobl yn gallu mynd I weld y gwybodaeth. Yeah, sure. Mae gennym ni rhaglen ar Eventbrite, lle mae tocynnau cael eu hostio. A wedyn mae gennym ni Football Fans Festival.com. Dylwn ni wybod ni. Footballfansfestival.com. Lle mae'r holl rhaglen yn cael ei dangos, yn gallu cael ei dyllen. Ac mae cwbl o bethau, llawer o bethau bach hefyd. A hefyd, dyn ni eisiau clywed oddi wrth unrhyw rhywun sydd gan rhywbeth I rannu, sef ymchwil neu casgliad o grysau neu hen raglenni neu beth bynnag. Unrhyw beth sydd yn just yn gallu helpu archwilio ac yn just yn crwydro trwodd diwylliant y gêm, sef trefdadaeth neu beth bynnag, ac yn just yn dathlu ac yn just yn dod pobl at ein gilydd amdano fe I wneud hefyd. Cwbl o bethau eraill sydd yn digwydd, sydd yn dechrau cyn a wedyn cario ymlaen tan ar ôl y Royal yn Wrexham. Mae gennym ni arddangosfa ffotograffaeth gan Nigel Whitbread, oedd yn wneud, oedd yn ffotograffydd oedd yn Cwpan y Byd y Digatref yn Caerdydd yn 2019, so mae hwn yn dod I Wrexham, dod i'r gogledd am y tro cyntaf yn llawn. Mae wedi cael tipyn bach yn yr amgueddfa yn Wrexham o'r blaen, ond yr arddangosfa llawn yn dod am y tro cyntaf. A wedyn mae'r Oriel Dispensary, mae nhw'n llogi uned ar Dol yr Yryrod, lle mae'r arddangosfa o'r enw Sgôr yn cael ei arddangos. Bydd yn byw am bythefnos fi'n meddwl. Mae hwn yn agor am ddim, sy'n tocyn, 6 o gloch ar 9 o Hydref. A mae hwn yn just yn gallu bod yn showcase I artistiaid lleol. So, mae gennym ni sawl o pobl delentog o Wrexham. Mae gogledd ddwyrain Cymru hefyd. Dyn ni'n hapus iawn I fod yn weithio gyda'r dispensary hefyd, ac os o'n nhw'n gwneud
cwpl o bethau llynedd hefyd, a maen nhw'n, again, eto talentog iawn, iawn, iawn. Ifanc hefyd, so mae hwn yn gallu helpu just yn rhoi tipyn bach o'r annog i bobl ifanc, ac tipyn bach o gyfleuon just i fynd lan yr ysgol tipyn bach yn ei gyrfarwydd. So, dyn ni'n falch iawn i cael nhw ar y rhaglen hefyd. Wel, diolch yn fawr iawn, Russell. Dwi'n edrych ymlaen i fynd i lot o'r sesiwn yma. A cofiwch, Gwyl wal Goch, mae yna lot o bethau ar y we. Os ddewch chi edrych a Eventbrite, wrth gwrs, ydy'r darn pwysig yna i gael y tocyn. So diolch yn fawr, edrych ymlaen i weld ti yn mis Hydref, Russell. Croeso, diolch yn fawr. Croeso. Gyda erbyn yr un nesaf yn Lig 1. O, bendant, ond gobeithio wir. Diolch Russell. Hyfryd, diolch boys, dyna. Ac wedi chwarae un o'n hen elynion ni Grimsby, dy sadwrn diwetha, da ni'n dod at un o'n rhai mwyaf ni yn ddiweddar, fyswn i dweud Stockport County, cyn bencampwr 2 flynedd yn ôl o'r Gyngor Genedlaethol, a Wrexham yn ail, wrth gwrs. A ddim wedi cael dechrau gystal ar disgwyl, ond mae hynny'n eitha traddodiadol i Stockport, dydy, bendant yn y tair tymor diwetha. Dechrau cael canlyniadau da, curo MK Dons dy sadwrn diwetha, a Wrexham yn teithio oddi cartre. Dim di chwarae wych oddi cartre eto, ond falle fod hwn yn gyfle i ni osod stamp ar y gyngrair. Be ti fel fydd yn cyfleu ni ar ddisadwn Arwel? Ie, fel ti'n dweud, digon tebyg i ni di Stockport, di gael dechrau siomedig, ond maen nhw'n amlwg di dechrau chwarae'n dda, yn enwedig oddi cartre, di curo MK Dons fel ti'n dweud, a Wimbledon, oddi cartre, 2 dîm, dyn ni di methu ennill tymor yma, felly mae'n mynd i fod yn dalcen caled, dwi'n meddwl, i ffwrdd, di'n canlyniadau ni oddi cartre ddim wedi bod wych. Mae gennym ni dîm dipyn cryfach rwan, ond dyma'r math o gêm, so ni'n hapus efo pwynt, dwi'n meddwl. Dwi'n cadw cywir yn ôl at y ffaith dydy ddim fel y tymor dwytha lle mae rhaid ni ennill bob gêm, dwi'n meddwl, sy'n ni ddigon hapus yn mynd i Stockport yn y ffom maen nhw yn efo ar hyn o bryd a cael pwynt. Dwi'n gwybod does na'm llwyth o gefnogwyr di cael tocyn i fynd i ffwr, ond fydd na ddigon yna, fydd nhw'n gwneud digon o sŵn. A byddwn ni'n ddigon hapus yn gweld yr un tîm yn dechrau. Digon hapus yr unig newid sy'n ni'n dwrach di Evans am O'Connor, ond O'Connor wedi gwneud lot yn wrong, a da ni'n wedi gweld digon Evans, really. So ni'n dechrau fo'r un tîm, a sy'n ni'n mynd â pwynt i ffwrdd o'n Stockport. Efor, beth ti'n feddwl? Ie, maen nhw wedi codi rwan. Nhw oedd y ffefrynnau dechrau tymor, ond gollon nhw'r 2 gêm na ar y dechrau, a rwan maen nhw'n dechrau codi stem. So, dwi'n meddwl, hwn di'r gêm anodd ar tymor i ni hyd yn hyn. Mae'n ambell i enw cyfarwydd dal yn y tîm o 2 flynedd yn ôl peth nhw i fyny. A wrth gwrs mae gyda nhw Nick Powell, oedd mewn trafodaethau efo Wrexham, doedd. So, dwi'n meddwl bod o wedi sgorio. Disadwn, dwi'n siŵr neu disadwn cynt allan. Felly bydd hynny diddorol sydd fydd o'n chwarae yn ebyn Elliot pwy fy'n cael y gorau o'r brwydr yna. O ran sa pwynt yn dderbyniol, ond falle bod o'n well bod ni'n edrych fesul 3 gêm a dweud os ni'n cael 5 pwynt neu 6 pwynt o'r 3 gêm nesaf, sy'n ni'n dderbyniol, dwi'n meddwl. Y gemau diwetha yma, mae'n gemau falle sy'n ni wedi disgwyl ennill, a wedyn mwy o sydyn ti'n gofod meddwl am hein. Falle diolch yn diwedd y byd os ni'n colli hon. Ond, dwi'n meddwl sy'n ni'n mynd am gêm gyfartal, fydd i rei tens, dwi'n meddwl. Ond gan i weld. Peth arall ydy record Elliot Lee, o'n i sylwi, mae gen fo 4 cerdyn melyn. So, mae hynny'n rhywbeth i bryderu am, a pwy fysa'n dod i mewn yn ei lef ar gyfer gemau wedyn. Anyway, mae hwnna'n fater arall, sori, godi hynny. Na, mae o'n gynnar iawn yn y tymor i feddwl fod o'n un cerdyn melyn o gael gwaharddiad, dydy, a dydy
Stockport oedd ei cartre, fyswn ni ddim yn syni fod o'n cael cerdyn melyn mewn gêm fel achos bydd bydd y dorf yn swnllid, fydd e andros awyrgylch, a mae'n gêm fawr, dydy. Mae yna hanes rhwng y ddau glwb, a ar ddechrau'r tymor ti sôn am y ddau dîm, oedd yn ffefrynnau ddim cweit wedi cael y dechrau oedd nhw'n gobeithio amdano nhw, ond y ddau dîm rwan yn dechrau codi stêm. Felly, ti'n gwybod dwi'n mynd licio gefn cyfartal, a dwi'n cwyno weithio fod Wrexham yn setlo am gefn cyfartal, achos i fi, ti angen 2 pwynt y gêm i fynd i fyny fel arfer. Felly mae gêm gyfartal yn ganlyniad gwael, ond yr unig amser dwi ddim yn ganlyniad gwael ydy os ti'n erbyn gwrthwynebydd uniongyrchol, a i fi mae Stockport bendant yn wrthwynebydd uniongyrchol i ni yn arbennig yn yr hir dymor. Ond mae gen nhw anafiadau, mae gen nhw 3-4 o chwaraewyr pwysig, dwi'n meddwl fydd Madden yn chwarae, ac yn also, dyn nhw ddim hefo'r amddiffynwyr canol mwyaf yn y byd, felly mae'n tîm ni rwan hefo Fletcher a efo Boyle a Hayden yn ôl, da ni'n berig yn yr awyr yn dydan a Palmer. Felly dwi'n meddwl fydd o'n ddiddorol, ond mae gen nhw ymysodwyr sydyn sydd ddim yn gryfder gen ni yn y cefn fel arfer, ond gobeithio fydd Hayden dal yn ffit. Felly dwi'n meddwl mae'n gyfle i ni gael buddigoliaeth falle, achos hynny yn ganlyniad arbennig, ond fel y ddau na chi fyswn ni'n cymryd gêm gyfartal. Da ni'n gwella bob gêm, dyna beth sy'n nychry ni, ydy bod ni'n gwella bob gêm, a sa'n ni'n medru gwneud rhywbeth gwirion fel tymor dwysa a ennill. Dwi'n meddwl, mae hynny'n bosibilrwydd, dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo ar ôl disadwn, o'n i'n teimlo ar ôl y disadwn cynt bod ni'n cryfhau, nathon ni ddim chwarae'n wych yn erbyn Doncaster ac oedd hi'n boeth, ond oedd ti'n teimlo, o'n i yn teimlo'n ffyddiog am disadwn yn arbennig ar ôl gweld y tîm, a dwi'n meddwl rhown i gêm i rywun, ond hefyd mae'r bobl da ni wedi prynu fewn fel McLean, a fydd yn ddiddorol gweld os fydd Evans yn chwarae, ond maen nhw'n brofiadol, a da ni'n yn reit gorfforol y dyda. Dwi'n meddwl fod nhw ofn mynd i chwarae oddi cartre, a mae pobl fel Fletcher ar rhai, dwi'n meddwl maen nhw'n eitha licio chydig o frwydr. Felly dwi'n meddwl fydda ni, a erbyn hyn, dwi'n meddwl mae'r canol cais y gennym ni, hefo O'Connor, Lee a Young, hwnnw oedd y canol caidd yn chwarae gorau yn y gemau oddi cartre llynedd. A hyd yn oed os ti'n rhoi Evans yn lle O'Connor, mae'r balance dal i fod yna. Felly dwi'n eitha ffyddiog i fod yn onest. So falle mae fi di'r happy clapper fwyaf yma heddiw. Ond gawn ni weld, ond mae'n gêm fysa ni'n gallu colli'n hawdd achos maen nhw'n dîm cry a maen nhw adre, a fysa fo, dio ddim yn ddiwedd y byd. Mae dymor hir, a da ni ar ddechrau'r tymor, ond mae o bendant yn teimlo fel bod ni'n mynd i'r cyfeiriad iawn ar y funud. Felly, Arwel, beth ti'n ddisgwyl? Gêm gyfartal? Ia, na i fynd am... Dwi'n mynd ar agons Corea. Dwi'n mynd i fynd am 2-1, dwi'n meddwl. A ti'n dweud, mae'r gystadleuaeth am lle yn y tîm wedi mynd i fyny yn onadwy wan, gan bod ni chwarae Stockport, ti'n meddwl, lle mae Andy Cannon, be mae o'n gorau wneud i gael mewn i'r tîm, i'r sgwad yma rwan? I gael ar y faic, yna. Off yr idan, dydy, yn anhygoel. Na i fynd am 2-1, a dwi'n gobeithio wneud Melyn sgorio, just i ddechrau'r tren yna, i weld os wneud o gyrraedd yn agos neu hyd yn oed sgorio hanner y gols oedd o sgorio tymor dwytha, so di cael tymor arbennig. Nes i weld ar-lein o cefnogwr Stockport wedi dweud bod Melyn wedi chwthu blwc a heb sgorio gol ers mis Ebrill, ond dwi ddim yn teimlo fo hynny wir, achos oedd o'n edrych yn siarp, ond oedd o ddim cweit, sa di gallu sgorio 2 neu 2 y bysa, ond dwi'n meddwl fydd o'n hir cyn i fo wneud hynny, ond oedd o'n edrych yn sydyn yn doedd, ac oedd o jyst yn neud i ni edrych yn lot gwell tîm, achos oedd peli hir a pethau felly, oedd o'n jyst yn creu lle i bobl eraill yn doedd, felly edrych ymlaen i weld Melyn yn dod yn ôl at ffitrwydd llawn. Be ti'n teimlo, Ifor?
Mi o'n i'n mynd i ddweud un, ond dwi'n teimlo'n fwy ffydiog os wyt ti'n positif. Mae'n rhaid i fi fod yn fwy positif. 1-dim i Wrexham. Dwi'n meddwl, gan bod ni ar y llwybr yma, y trajectory yma o wella, pam lai, 1-dim i Wrexham. A dwi'n mynd i ddeud 2-1 i Wrecsam hefyd, felly mae o'n... Ond wedi deud hynny, fysa ni gyd yn derbyn gêm gyfartal, ond dwi'n teimlo fod o'n gyfle i ni wneud fatha cael canlyniad fydd yn wneud i bobl dynnu sylw, dwi'n meddwl, bod ni'n barod i wneud hynny. Achos mae'r tîm yn dechrau asio. Watch ydy ni'n colli 2-0. Ie, a dio ddim yn ddiwedd y byd, os Na, da ni'n dio neud nadi, dyna'r pwynt, mae o'n gynnar, ond mi fysa buddigoliaeth yn rhywbeth i dynnu sylw a codi'r hyder unwaith eto, dwi'n meddwl, achos mae'r gystadleuaeth na yn y garfan yn mynd i gadw pawb ar flaenau traed hefyd, felly mae hynny'n mynd i wneud gwahaniaeth. Felly, gan edrych ymlaen at gêm hynod o gyffroes ar y penwythnos, a buddigoliaeth hefyd i'r merched gobeithio ym Mhontypridd. Mae yna penwythnos gyffroes o blaen, a dwi'n ffyddiog iawn y byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.